take their places, let us take a moment to embrace the beauty of this evening. A warm and blessed welcome to our distinguished guests, dear parents, and the vibrant audience gathered here today. आमच्या आवर लेडी ऑफ मेड्सेस हायस्कूलातल्या सगळ्यांच्या वतीन तुमका सगळ्यांक आमच्या वर्सुकी सुवाळ्याच्या कार्यावळी खातीर येवकार दितात. हांव तेजल And I, Jasper, are truly grateful to host this special occasion where the colors of life will be celebrated through the energy and creativity of our students. जीवित म्हणल्यार रंगांचो सोबीत मेळ. दरेक रंग वेगवेगळ्या भावना वा अनुभवांचे प्रतिनिधित्व करतात. आयज आमी जिणेंतल्या ह्या सोबीत वर्णपटाची परब मनयतात. उजवाडांतल्या आनंदा सावन